Reverend C. Lima, Executive Secretary, USBLA. Ke achangka dangkhidangnangnung Reverend S. Simon, Pastor, Ao Baptist Church, Kiphire. Ihsa chengyang kyo nungba program hütsüro yinba. Yimchunger Baptist Church, Kiphire Town, ne adolung Reverend Tsubi, Pastor, Yinbo Masin Prayer. Ke mama yung nana lambi changde. Jisu hode aboki, sünü arung müngümi khyang te tangka namnücho, ati ke nagata, zesha. Amen. Kyachi nangile ate khyang te khyang mülachere. Ihsa nungla, ihsa dikehrü ko ihsa langrerü, Reverend C. Lima, ko arüh kuki, anyinü nüba hila. Ihsa dikehrü ko ihsa langrerü, Shri Arela Kamba, ex-MLA, 60 AC, ako ihsa, yola ihsa dikehrü R. Joshua ko arüh kuki, hila. Srimati S. Sakhala, Secretary USBLA, ako ihsa, ihsa Reverend Tsati, Pastor Yimchunger, ako ihsa, ihsa Reverend S. Simon, Pastor Ao Baptist Church, ako hila, government officials, Shri Vidoshen, SDPO, abinü nüba, langrerü khütoi, anungdi liba, langrerü tsadi, iba Golden Jubilee thapche mülala, ro, nührü yikhi chechenü, hila, ro liro, nührü bamde künyangre adisü. Latsa, unit müibila, khütoi, ro liro, nührü bamde sü khütang künyangre, künyang adiuba, latsa, ihsa yola, LST, Ao Baptist Church lanü, adisü Sumi, adisü Yimchunger, ako Lotha, hiri lanü, Tenyimia, Nepali, hiri lanü, khütoi, LST, nührünü ro hila. Thapchela, ro nangyi jo nü, thüzi jo yaro, nührü bamde, ihrü KNSU, ako ihsa, ihrü plan bamde, ako yangdula liba, ihrü apunü künyang joba, hütsü khüdu sino jüre. Shomo amüla tsü jonü, ihsa yola, khüdu amüchinung khüdu, hütsü khuji soku, hütsü ihsa. Majority nü zeba künyang balong hila. Ikya khüdu künyangre, hütsü tu kanga, atsa atsa. Ihsa yangla nü, khütoi, langrerü atsadi, dikehrü dikehlarü khütoi ade. Tsingrangba-nü lang kangchuchonü, Shri Rise, EAC, ako adisü, Srimati Tekingla, air hostess, ako adisü, Shri Tsaliba, JE, ako Srimati Chomobila, ABSI, nührü khüdubi, mükünyang müsakala, ba stage la ronü, nührü tsamu sumire. EAC ngubine, abinü shomasa, künyang yu ama achuku, hütsü di ala künyangre, chinginasa, iba thapche mülala ro, zehchichonü, abinü künyang künyangre. Adisü Srimati Tekingla, air hostess, abükyü alida shiro lingesü, iba thapche mülala, amülonü, iba thapche sopo, yuva chide, anyangsenü, ro zehchicho nengdang, abükyü te sü künyang künyangre, Tsingrangba-nü abükyü michi, la thingye bula la, yuva chiso. Ihsa dikehlarü Chomobila, Srimati Chomobila, abükyü sü ABSI, hütsü ro ihsa yola, zehchocho nengdang, amülonü künyang künyangre, Tsingrangba-nü abükyü sü la müwajü. Hila ihsa jünirü Tsaliba, abi JE, abi sü ro hila, zehnü, mütozah ro kyonü, ihsa ko thüze chitacho, amülonü künyangre. Hiri jünirü ko jünirüti nengdang, ihsa ko mütozah dangkhidangnang thüze chinung, arüh kunü, ihsa mülung, ihsa yanglih yangko, apüm arüh thüze chonü, hütsü amüwanung ngunungba, arüh te sü tsü, sechire, ihsa ko arüh ngude, ihrü yangre, ima, ifaye tonü, ala, atsü zi tsaru nengdang, nührü khyang atsü ko chungchachere. Masa. Anyinü, iba Golden Jubilee thapche mülala, ro thüze jünung tsü, mülonü, yusi khyünü, iba thapche la ro jüde, chinila ro ihsa yola, tsamu sonü, thüze jonü, ro kyo yacho, anyide künyang künyangre, nüje bi ya sumire. Nüje ro zehcho nengdang. Akamba nü khüdu iba Jubilee nengdang, hütsü kiye ya ro nengdang, hütsü künyangse chonü. Maso, ihsa yola adisü Shri Arüh la kamba, ex-MLA, 60 AC, tümbi ya singre. Sir, nüsü nguchi, hala la yesü, iba tuchi la ro, künyang zingchicho, ama mai nguchi küm zingcho. Künyang zingchicho nguchi. Adesü Shri R Joshua, Faruk Kuki, tümbi ya singre. Ihsa yola adesü Reverend Tsati Pastor, Yimchungu Baptist Church, Kiphire Town, tümbi ya singre. Shi la gini na mide kutung de haleluya. Ai gina chuk ru bara, shi kishi ba gina ru. Reason what? Yes, kishi ba gina ru. Adesü Srimati S Sakala, Secretary, UCBK, tümbi ya singre. Teacher. Thank you. Tümbi ya singre. Neche Rose Juni la. Ama mai müküdu iba Jubilee ningla. Atsa kiye ya runa nile. Atsa künyangse Juni. Maso, ihsa yola adesü Shri Arüh la kamba, ex-MLA, 60 AC, tümbi ya singre. Sir, nüsü nguchi, hala la yesü, iba tuchi la ro, künyang zingchicho, ama mai nguchi küm zingcho. Künyang zingchicho nguchi. Adesü Shri R Joshua, Faruk Kuki, tümbi ya singre. Kiye, ya runa nile, künyang zingchicho nguchi. Ihsa yola adesü Reverend Tsati Pastor, Yimchungu Baptist Church, Kiphire Town, tümbi ya singre. Apni bi nika mangkur program de amahan de. Maso. Sir Lily lecture, nüsü tümbi ya singre. Maso. Sir Chunga de, Vice President DCC, tümbi ya singre. General Secretary DCC, tümbi ya singre. Shri Khyabong, Secretary, Central Wing, NDF. Apni bi mang kishi ba ya de chukro bara. Shri Tsonde, former General Secretary, USSC, tümbi ya singre. Nüsü, Jubilee la Rose Show teacher, Yongbi School, tümbi ya singre. Shri Tsasemo, retired HA, tümbi ya singre. Shri Seliba, tümbi ya singre, nüsü. Shri Tsbicham, tümbi ya singre. Shri Zungdungse, tümbi ya singre. Shri Pius, Supervisor, Airtel, tümbi ya singre. Shri Samuse, LLB, tümbi ya singre. Shri Alan Bis, UDA ZPC, tümbi ya singre. Shri Yangkumse, apni bi du program de yana chokro bara, chipi shiba yana du program de yase. Shri Loshemo, Assistant Teacher, tümbi ya singre. Tura Tsasemo, Home Evangelist, Tura Tsasemo, former President BJP, tümbi shemo sü ya singre. Munu bide tsa singre. Kumujo operator, apni de par, ara kumle bis kurase. Tümbi shemo sü, munu de tsa singre. Arola Mister Asibi, esa munu de tümbi shemo sü ya singre. Nila Shri Yongchiba, munu de tümbi tsa singre. Ba Jubilee la ro ze. Munu kya ang muzi cho kya ticho ni da, munu ko kya ang singre. Srimati Chumobila, APSI, nüsü, iba tüpchi la ro ze shicho, künyang se nü, iba chila ro tsita, iba nü changka nü so isa ro nü, ke ta nü, iba chiye, iba künyang chicho ro, tadi. MLA, Sir Mekhanik Committee. Jingring Jordan iba, ihsa pamjida, Reverend Liman Nukona, USSC President Nukona, ihsa dikehla tokala, abinü Nukona, yuchila, function, Reverend di kado ishiklo, atsa shoridi, Hekomra nünüba, retired DC abinü Nukona, kado iba, ashiklo kubo kizaro liro, Tsangtsang nü kya shang nü bangbo nü, yu khüta nyi, nyichehnung. Ihsa, khüta nü tsiyore, nührünü. khyang sü akünyang yuchonung yojicho shulüm nührü khyang hütsünung afronung tusü mühle. Tani künyangse nührü te yu khüdu yonungba, ko nyichehtanungba nührü te ronü lile. Ihnü hiba yangdong lanü hiba increase abo khüdu künyangre. Ade iyo chapter la ihnü student conference, student, Kiphire Village Student Union President sünüro ya müsü teacher. Kang MBBS mühle. MBBS kang ta kure kiya cho. Kang ngi che. Ihnü nührü te announce khüdu yo. Ne? Ihnü hita nührü te Sangtamrünü ih kongkura kaibo. Kong ye se ya alire ko kura bai nzale. Hütsüeko ihnü nührü te, hütsürü nührü te yonung. 2011. Hiba kang study thsa yarüti, nü dikehba tsü sekang March, panung jünung hütsüba, May la JE competition jünung. Kiphire Village la sünü kang münga ihnü nyingcho müjünung only for 5 years. 5 years khata la sünü MBBS züdu ko. Sünü JE züdu ko no. Hütsüba kang münga ihnü nührü khyang sü tutu ako, apaki sünü. Pa sa ko no mangla. Apu apaki khyang ihnü hajar thanyang thanyang ihnü award jünung. B Bachelor Engineering through JEE, Joint Entrance Examination, hütsü state la, tang la tu bikhan bilire. Sünü hütsü khunü JEE pass aba Bachelor Engineering khinung gorünang la, ko sünü hütsüla competition thsaba MBBS doctor khinung gorünang la, apu apaki khyang hütsü nyingcho choroi hajar thanyang thanyang award hiba church lanü function konü apu kuchi zi nü. Thank you. Selo. Alexander the Great, hütsü ko iti limih mapche roba ko iti apüm mapche. Tanye, hütsüla, azinyo yangla yangsasa, khüdu liche. Abi neng tsü Boris the King. Abinü Alexander the Great, atünung keba, Rosa tingki kangba army, the kangba roba tisa, surrender müsara, mama kunyera. Hütsüeko, hi, khütoi ta sensiso, hitoi tita nangla, tamam seko na atang na rang ngaba, Alexander the Great, abinü, ziticho. Yongkhi, kike khu, mükang laba, mükang ti kangba, Alexander the Great, atünung keba, Rosa tingki hiba, army, Rosa tingki tsünü, Boris the King tsü akang nü rangcho. Tamam seba iyang norong ngoba, Alexander the Great abinü ziticho. Khütali nyitsarü nü ihnü tsingdi nungnung tamam seba ihnü. Norong nü, nü khütoi ticho, nü khütoi mülacho, nünü ite kitanung sa liro, nünü answer ite cho. Aba hiro itsünü, Alexander the Great, hütsünü abi te hilala. Tsingdicho. Boris the King abinü, ihsü nüro itsü yangsarü kangchonü, rotsanung kangcho. Ihnü tenü amüla tusü mühle. Nü te kide kitanungba tusü mühle tanye ihsü inyitsarü müchangsohnyücho. Ta alasa sücha nü Akhirüti sanye. Yangthsathsarüti sanye. Monü müyurü mülung papa la sanye. Tsingrangba lishu la sanye. Yang yangthsathsa la bekulang nüli sanye. Ihsa ja akhra jiye ko namu nasa jiye hihi ko de sü ye sonoba. Nyipam müinü. Ihsa atsü ye choni ikata nungba ringnü, tronü, shanü sanye. Ta kangla limih tsü ajanang sa anuchi nungla, abibi nungla. Ta hiba jiye anye, nü sha ke tashi, ihsa ke tashi, alimih sho yanglih tsü mütsanung. Ko müling akang sü mütsanung ere tsü, chengi dinü, ihsa sha sha. Ko mübiba, hütsütari jiye anye tsü, keba li kangla, nyiba müibi, mükyashang nü lümtingnü, hütsü tsü mükye sonungba. Mükamba hi yunü nührü changka müsa mas. Ikuirü ki ko ashin khalar nunana salam che. Ihsa la deba de khala kukila na kukilo kukila si chori. Ila asinta cho agi kino ko chinge ihsa la ning mate chakang. Jünirü ko jünilarü arüh thüre müyata shi chinge ihsa te arüh tsangmure. Arüh pa ihsa nü jingcho nü dangkhidangnang thapikhenung. Hütsü apüm nü lümkhe yanungba, mai te nü nührü te tsü te nü ta yore. Ihnü azita cho anye khinung. Hütsüba la sürü müliro ihnü khiyonung. Ko ihnü khode, müchang nü yangrü nü tsütade ihsa nü müchang nü yaba, arüh kang, jingcho la, yaba, ihsa nü, khode ihsa müchang nü dangkhidangnangnung ko nü yorü nü, hütsütade, ihsa nü yuva chüro nü, ihsa amülung nü dangkhidangnangnung, ko tsüba yula tsüsa, apüm nü lümkhe yunungba nü ita kutu müte sore, iba Korean chare mama, arüh, künyangba anyülanü, künyangba asang, ita ihsa apüm nü, hire, khode, rüti minang, khodesü, müsünung tsü, asürü kangiyonung, ko, ihsa atümung mülichibenung. Tunüo, hiba achangba, fü, amüchangba la mülichibenung. Ko, hiba asüba, fü, amüsüba, fü la mülichinung. Thali, ihsa te, mishacho thüre müya, thüre asang. Hütsüla tsüsü hita kire, hütsüba, ninglangnü, yuva khüdu, yo, ihnü yuchicho. Hichang, abi tenü, sürü, Abüdongba tikeh pala, süro, arüh müwanung, arüh kheh nguchiba lanü akyah shonung. Tunüo arüh tikehba amii tsü arüh te büre. La yochore. Ihsa tsurüti ko ihsa langnülarü khürü ihsa te mütse arüh nengdang ihnü ta arüh nengdang hinü yore. Late Tsasipi, Atha Committee khiyo, late Litrongkya, Atha Committee khiyo, late Yangchukya, Atha Committee khiyo, late Seyangkya, Atha Committee khiyo, late Tsachukya, Atha Committee khiyo, late Chokese, Atha Committee khiyo, late Kichingse, tsü ihsa KVSU Kupam, late Tsalise Kupam, late Tsachungkya Kupam, late Tsakungse office bearers, late Tsalimo office bearers, late RTCO office bearers, late Sebila, women coordinator, late Tiaba, first BA and first postgraduate. Hütsü arüh thüre müyata shi chinge, arüh hiba limih nguchi tamnü tsiko, ihsanü arüh longire, kabi ihsa müchang yanung. Chenye, ihrünü nührü thsa müinge, nührü nguchi atsa, nührü khiyu atsa, hütsüla chikehba, ihsa yangbo la, chenye akhirüti, ako ngunü, kang künyang piba, Jubilee künyang chünye, nührü fü, nührü tsü, ihrü te mülinge, nührü amnü ihrü te zehle konü ihrünü anung lile. Ihsa müchang yuva chüronü dangkhidangnangre. Amüsa, korü kangtsürü. Khütoi, irola münüshi sanyesü. Ditsürü ade amüla lile bulu. Lacha, liba, Kiphire Village Students Union. Dikehrorü, khütoi ade irola müzeshiro, o kangtsürü. Iri, liba limih, Jubilee la müzechinye, ninglangrü Jubilee la arüh zeh liba. Arüh nguchi atsa, akang kang lile, nengdang, akang Tsingrangba khyang yuse jüre. Sünü mükap ko, amülung nengdang, akang cho dikehcho. Hiri, ako kuti, ahi kuti ya deki, nünü choko balong deki. Nyi lirse, hütsü anyichehba la, nü deki, atsa li, akhila ri ya bamnü. Amülung müinung, müjinung, mütola, tola. O akang Tsingrang. Arühnü Benjamin tsiba, energy lari khütoi ro, ni. Jisu nengla, anengse cho kihchire lümcho tsü. Amen. Maso sükunü mama kucho, yakukia kang, ti, Tsingrangba tikehba la, alam wacha. Ihsanü program amüyuba yanglong khila, A Lango Village Students Union, B Evangelical Union Kiphire kang, khüdu kang khüdu ko peka kini kang na. this occasion, when you are in the most important phase of your life, the stage of learning and arming yourself to face the challenges that life may throw at you. It is crucial that one who values and takes education seriously, as it forms the backbone of every progressive society, and the vehicle of education alone will enable our district and society at large to advance and be at par with other societies. So, to prosper, a society needs a good education system. I would like to take this opportunity to tell you all the parents to invest in your child. If your child is educated, you are rich. If not, you are poor. Investment in education yields a tremendous return. Educated graduates get better jobs, and education makes one empowered and a better citizen. Unlike other activities like sports and games and other physical activities, which the body can sustain, but for a brief period in one's life, education remains a lifetime affair. I take this occasion to share with you, my dear students, some of my thoughts which may be of value to you. My dream is to see each one of you emerge as a creator, a leader, and a maker of history. Move forward, my dear students, and be the shaper of your destiny. Every era seems to call for an eminently different ability on the part of its leaders. This unit, and all of you, in all your endeavors. Thank you. God bless you. KTBS Roy, DC, Kiphire. Thank you. Kiphire Village Students Union Golden Jubilee pamchirüti. Mütozah-nü chünüchora ihsa dikehrü Reverend C. Lima ko dikehrü from Yusupika Women Secretary. Lede chünüchora liba ihsa langnürü Sri Arla Kamba Semane, ako atsüla ESC, SDPO, Assistant Professor, USSC langnürü, ako langbaba langnürü, ihsa political langnürü, ako atsüla ihsa Kibaya Bola Head Gaonbura ko Village Council. And the partner ko Circle Jubilee Planning Committee ko Students Friends de chünüchora yare athrung khatu langnürü SP Mani General Chotsa yang kichoko da Tamjin salasa bali nisa, ihsa SP do, ihsa yula zene, chotsa, let us all feel SP is in our midst. Achizarüti lang baba la successful thsakonü, ko officer thsakonü, chichode mücha, alasa, ata, ihsa Golden Jubilee, nührü Golden Jubilee chichode mücha, nengsalong müzene chede, atsate, alongpi, akaya, ko atsa, te mücha, yangdong la, lithro infrastructural development, Congress, council yo infrastructural development, schools yo, ria, atsa, amawalung de. Hiba yangdong la, alasa, müyurü, yangthsathsarü, ko achirta la, chingketa, atsa lile konü, atsa kunü, amawalung, ngunü chana Golden Jubilee chole konü, atsa, kaya cho yuwa khatu, nührü te mütsore, sako liro de, alasa, yangdong la sanye, Kiphire town la sanye sü, entire district la sanye sü. Nührü hiba, especially Kiphire village müyurütinü, ningchia, amütsa, mühiro, ako, alasa chingya ta suro sa tang mütsa, tanye hiba, yangdong müyurütinü, ko, achirü zar sanye sü, ko de sü, müyurü, mere bapte sanye sü, town la sanye sü, khi tu khi yuwa amütsa, mücharo konü, sako, proda konü, administration de, langnürü de, proda la, nguchi, atsa sai, bala sa, nührü yarü de, hudi, ihsa, reng, lile konü, yore, yo müchire, alasa ina, kang kaya makato. Nagaland la, ko country la support la mi la, NCS, hiba Nagaland civil service ke sa, apüm yu la service, apüm yu la primary head law the leader. Mane state country khatu, adikeh di service, amülung, commission khatu, leader. Achu sa, China Golden Jubilee mongde, alasa adira Mister Rilise, adine ESC mona, NCS la pass mona, ko hiba Golden Jubilee mongde, de yangle, hiba NCS ke bi, kheba, administration and bureaucracy, hi tsü, khaya state thsanye, khaya country thsanye sü, hi mülikonü, alimih ko state country tsü müzire. Hütsüeko, hiba, party la, hiba, amülung la, khode, la tsü, abi, ko tsü, abi te müyangrü, müyangrü te nüzarü khütoi langbaba la, successful thsako, te müyangre ko hiba administration, yangthsathsaba, adesü hiba bureaucracy, hi tsü liko ko lidulilo, hütsüeko, chengla, i, ako yo college, ako alasa, nüzarü te, hiba yo opportunity, ko privilege shikonü, nü ko, nü yo lazir, khütoi success thsacho, we pay our tribute and we are so proud of your achievements. Ako, Tsingrang-nü, nührü langnüba la, ala roso, ako nü khunü thali tsü, ningliba, asurorüti, akhirüti, ala, atsachiba khüdu, long lasting la tsü, achingchoba khüdu, ko achangdaba challenge khüdu, linü, Golden Jubilee, müngrü sai konü, nü, lümre. Ako hiba yo, bekhyah la, just thoughts konü, views konü share thsare. Chang hiba tsatsa, shangba ta yo khamchi amüsa müli münü tsarimi jorba. Hütsü failure success hiri tsü anything tsü ihsanü, determination ta yo kono seko. Ihsarü kola münü la failure tsü mile, ta ya tsü failure tsü, let it be a failure. Nü yo falling kham, kham kampo la ya musuba la ihsa, hara failure tsü tsabo neba. Di mala tsü, ako münü tsü, amüla khüdu tsü, lile, hütsüeko tsatsanü, hütsü, bekhyah konü, yoba ya changla, di tsü yoba, yo choro tsü. Bai, nüzarü khüdu linü, ihsa yo life, hi tsü pa, khürü rural life lile, khürü urban life lile. Hütsüeko ihsa yo rural life, hütsüeko, hütsü khüdu pinü, khürü urban life, anya khürü, hütsü compare thsakonü, chinung tsü, banung tsü, ya, banung tsü, khürü, atsa ya lile, khüba yoba la, lüpcho khürü la, ihsa tsü, police mo kono. Hütsüeko, hütsü ya kula, müza mükibola, Tsingrang müdhenü, hütsü ya müsumanü, chengla ko barü denü, ihsa mii, ihsa yo chidem ko ihsa nü tiketsü, ko mama wala, sasira, changare, anyichira, mas. Ihsanü program tharo wayang, Jubilee nengdang tsi chinung. May I request the volunteers to come forward to collect the offering. Reverend Silio C. Pastor, ate ate, kuchi kuchi masache tapi dalam pati. Hao paricha, ati dong, ira kang kang ba tsuma. Na di ba no, ira di ba students union. Tuno, dikino, khamasano, yeto ya yunano, utsikoro. Sebra pakurdi, akalindi, kun, katwe, nengse to, agese, malong baba, kadoi, kutsi staro, tsamko tsi libatu, leolini na, lalo, lazani, atiu muchiro sa jona. Oh, kam sa kiso. Lecture, memel loma chita. Leoli atsa atsa. Makin chita. Ar prasasa babushina ade mutino. Iba kutsi na ata bichi. Are yaba ni business ade. Amora fardi. Katoi kiyaro ni aram. Officer ni na bro. Before proceeding further to our program, here, Jubilee Choir and Resurrection Band has asked for a special number, so I give them, you may please come and take a time after that. throughout its dreams of life. Talking to yourself, where you will be. I know you're there. Nowhere makes you whole. I keep on your prayer. You answer me back. Through the night, you will see the light. It will bring you away. You will have your heart. It will give you strength. Never be the same. Everything will change. You will have your heart. You will have your heart. No matter how hard you, no matter right. Just hold on tight. Never lose your faith. Thank you. Ihsanü program khüyuba yangnung, yunü, shang müdheba khüdula hangche akhi amüdherü. An expert educationist in 21st century, Achoro Reverend C. Lima, Executive Secretary, United Sangtam Baptist Lithro Ashimapong. Ade ade kang chekang na chire. Hila, abükyü nanglo, dazo tingchoba school inspector khüdu, Vikas Srivastava nü, abükyü te chodanü yoba tsü, achangka lang yocho, hiba khingkurü zarü hi, khütang anyi kanung keba azarü khüdu lile, ko yocho. nü yoba tsü, hiba Sushma Verma subject apüm la abi khütang anyicheh, tu changla yoro müla khüdi abi kila nyicheh nü khere. Atsa tsü chanung nengdang kunda asang, kang thengya azarü du, ta kunda asang, atsa tsü rongla pümba, chanungba abi kya nengdang, tu phamüli mühle kore. Ko principal nü abi kya chodanü, nü tu kangero, ko yode, ih doctor khüdu kangere. Mui bichiba la bi akhangcheh kangere. Azünü ihnü biology subject ba tsü, yo field ba tsü khütang müire ko abi kyanü yocho. Nü chehcho sangba khüdu khüdu la nü mangala tsü tingkang la. Tsingrangba nü nyitsarü khyang langba la akhangchehrü kang abi tsü zicheh sohnung nengdang to lümlong apüm chako ko yochoba. Hütsü sako, ihsa Bible chanyang kai kiko, hila, Babylon la lirü, amüchehrüti, azikehrüti, asithsa müdherüti, yangthsaba mülang khüdu yoko, hütsüba adüzü, nührünü tunang ite changla yong ko yode, hila, sinyachir mübürüti. Hütsüri yolanü asithsa müdherü ko lichoba nyitsarüti. Arühnü yoba tsü. Yangthsaba khyang hütsü Tsingrangba-nü du. Ko abi chah tu nyitsarü sünümi amücheh adüzüba tsü yonung mükohnung e. Hiba adüzü yonungba tsüla. Ko hiba amülang adüzü yochehnung nyitsarü tsüla, hiba limih la mühle. Tsingrangba-nü du yochehnung e ko yo. Khode yangthsaba te tsüba alaliba te chonü, yangthsaba khütang mükünyangba abi yanglih pohki asithsa müdherü, razikehrüti, mülang müchehrüti khütoi lichonü, arüh apüm sünungba yangthsaba-nü using te chere ko yo. Tsingrangba müdhe, number one, anyüba, nü tingke tsitsa yoba, asanguba, mükap nguchi. Akhirü adorü mülung te yocho. Tsingrangba müdhe, nü tingke tsitsa yoba, mükap nguchi. Ihsa sü, Tsingrangba müdheba, nü tingke tsitsa yoba ko mükap nguchi kang, jingza baba la, badoza akhangchehrü kang, ko ihsa. Tsingrangba jingte, nyitsarü jingte, ihsa, apümnü kihchochehba akang thsanung. Tsingrangba müdhenü ihsa la tsüba lümlong yangchinung ko la, hiba yukhu le changkare, Tsingrangba-nü tsüba lümlong yangchinung. Grade, closing hymn number 11. Khan, yate kiman jon jama kurina, morning pra 12ta pra nai, bisna pra. Village aru villages khan toh etu bosti pra kula khan kot kot thakile bi dangor sa pra loina chutu sa aru dangor thon tokia maiki mota sa pra apnar ki pray kurina apnar grace tu kurina apnar prarthana kurina dunia role kuribole dunia ke kuribole Kiphire manu khan Sangtamar Naga manu akhi phale loi jabo niki yate bosti pra aru chanu kuribo. Yate bosti pra doctor bhal aru leader bhal scientist aru dunia ke ekdum pura apnar morom jani kena le pura khan dunia ke morom kura khan ulabole 75 years jubilee hua hoile aru etu khan bosti hati dunia jubilee apnar pra tahan ke kuri. Jisu pra aman ne bolai de aman pra ko ko aru kiba apnar ke thaka kumi ase. Etu bosti apnar laga blessing, uthai thaka blessing aru Isor khan kiman jon ase sob manu long life pra etia pra aru sa koina takat pare kena dunia paribole sob paribole laga manu kuri kena Isor naam pra prarthana kuri ase. Respected Sri Allen, Principal ODC, Reverend K. G. Singh, Secretary, Nearest Sangtam Baptist Lithro, Ashimapong, Sri Yangseo, BSC Parliamentary Secretary, CHWD, Sri T. Kiritu, ADC, SSA, Executive Chairman, USSC, Reverend Wendell Pastor, Kiphire Baptist Church, Lithro, Mrs. Y. Rila, Associate Pastor Women, we welcome each and every one of you on this third day of our program. Hope and pray that God will be with us through the program and we will have a pleasant time together. Ihsanü, bushi tigena, Ijipi Tare, hymn number. Akünyang yu Shri Yangzio PS, Parliamentary Secretary, CIWT Nagaland. Asang, Ila, A Longchongrü Village Students Union, B Jubilee Choir, Maya Atsüchiyu, A Srimati Atrila, SDO Civil Kiphire, B Shri D Kiritung, ADC SSA, Executive Chairman USSC, C Shri Kok Tipung, Vice President USSC. Number mama, Akhizarüti nengdang dangkhidangnangnung bekhyah, in charge, Mrs. Y.